success of the Nagat Festival 2026. Ladies and gentlemen, this is the grand finale. Cordova! Subo, are you ready? Come and feel the rhythm of the sea! The home of the Dinagat Festival! Sa dapidim ng adlaw mo sila, sa baybayon nga puno sa kinabuhi, asin sa dagat, hangin nga presko. Cordova, ikaw among garbo. Gikan sa baybayon hangtod sa isla, kultura o tradisyon atong ipakita. Sa matag pahiyon, sa matag panag-uban, Cordova, among mahal nga lungsod. Dagat, kultura, katawhan nga buot tanog mahigumaon. Come and discover, come and see the beauty of Cordova by the sea. Oh, Cordova, Cordova, ascenso pa, ascenso pa. Come and feel the island flying, come and see our paradise. Cordova, Cordova, where the sea and people shine. Dagat, kultura, kinabuhi, Cordova, your place to be. Home of the Dinagat Festival, where the sea comes alive. Dagat, isda, kinabuhi, katawan, Cordova, together we thrive. Alegría, bang bang, buksoan, kwartaman, Chogon, dapitan, Deyas, gabi. Hey hey, Kiltong at Pilipog, Poblasyon, San Miguel, Fisica, Barangay. Sa dagat nga atong garbo, sa pangisda nga panginabuhi, sa mangrove ug marine treasures atong ampingan na lang sa umaabot nga henerasyon. Sa matag pista ug selebrasyon, atong kultura ipadayag. Dinagat Festival atong garbo, Cordova, padayon sa paglambang. Dagat, Contingent number 1, Bangsan Cultural Ensemble. puno sa gugma. From every shore, from every street, Cordova has a rhythm you can feel. Oh, Cordova, Contingent number 2, Pundok sa nakahiusang mananagat sa Barangay Kugol. come and feel the island vibe, come and see a paradise. Cordova, Cordova, where the sea and people shine. Contingent number 3, Tribo Galegria. Your place to be. From the waves to the shoreline, from our people to your heart, every story, every smile makes Cordova shine so bright. Contingent number 4, TXG Dance Ensemble. Beautiful destination. Hop, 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 hop. The Club of Dinagat Festival. Hop, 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 hop. To Cordova. Contingent number 5, Tribo La Isla Catarsior. Barangay nakahiusa, usa ka Cordova, usa ka pamilya. Alegria and bang-bang. Contingent number 6, Pundok sa nakahiusang Daisungano. Gabi, Pintura, Ibabao, Pilipong, Poblasyon, San Miguel, Nagtrisika, Barangay, usa ka Cordova. Ikaw ang Dinagat Festival, dagat, isda, kinabuhi, katawhan. Contingent number 7, Ibabaw Dancing Pilgrim. Ascenso pa, ascenso pa. The home of the Dinagat Festival. Mga higala ang mga hiniusa o nagkahiusang kabatanunan
Dinhi sa lungsod sa Cordova.